Siap-siap terkesima karena di Australia ada burung kecil bernama Super Lyrebird yang mampu meniru hampir semua suara di lingkungannya. Mulai dari kicau burung lain, dering ponsel, suara kamera, hingga gergaji mesin. Sehingga kadang hasil rekamannya membuat peneliti dan pengunjung hutan benar-benar terkecoh. Dan bahkan tidak sadar bahwa suara-suara aneh itu semua berasal dari satu burung jantan, super cerdas, yang menggunakannya untuk menarik perhatian betina serta menjaga wilayahnya dari saingan.